Bonswar e byenveni pour en moman avek Prezidan. Ozordi progranm i spesyal, lefet ki nou isi kot ICCS, kot Sant Konferans Enternasyonal, kot i annan Expo 2020 ki pe fer, olye dan nou landrwa labitid ki State House. Nou isi akoz, parey mon'n dir, i annan sa Expo 2020 e Tous Lavenir i tit sa Expo 2020. Mon krwar dan son tit i dir ou tou, atraver bann maket ki'n mete la e osi bann lekran, ou aktyelman kapab touse e ganny varyete lenformasyon e osi vwar ki bann devlopman ki pou annan isi Sesel par lannen 2020. E Prezidan Michel ozordi pou koz en pti pe plis lo sa vizyon, ki mannyer bann keksoz pou arive, pou realiz sa vizyon 2020. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar, Marcel. Msye Prezidan, pou konmanse, petet ou ava dir nou, ou'n vizit Expo 2020, ou'n vwar en pti pe tou bann maket, ou'n get bann lenformasyon, etsetera. Eski i tradwir sa vizyon ki ou ti koz lo la dan ou diskour Leta Lanasyon? Bon, premyerman, mon krwar bann teknisyen in fer en travay ekselan pour demontre en pe sa vizyon ki mon ti koz lo la dan mon diskour Leta Lanasyon, dan en fason pli tanzib, dan en fason pli ilistrativ, ki a kapab montre lepep Seselwa ki mannyer ki sa vizyon i kapab ganny tradwir dan larealite. Mon krwar i en bon ilistrasyon, sa vizyon. Me mon krwar sa ki enportan, se ki aprezan ki nou tou, lepep Seselwa, nou devret pran ownership sa vizyon. Parski sa i en travay ki nou devret fer nou tou ansanm. I en travay kot nou tou nou bezwen vin ansanm, tou bann partener, tou bann sekter dan sosyete e realiz li. E mwan, personnelman, mon pare pour donn sa direksyon, pour kapab realiz sa vizyon a lavenir. E Msye Prezidan, sa vizyon la ki nou koz lo la, ki mannyer ou'n ariv lo la, akoz i annan pe kestyonnen eski i vizyon, ou vizyon, i vizyon ki apre ki ou'n ekout tou bann dimoun, ki mannyer ou'n ariv lo sa vizyon? Parey ou konnen, mon lapros in toultan konsiltatif, mwan. Mon rankontre plizyer dimoun dan tou sekter sosyete, bann antreprener, bann biznesmenn, e osi tou kous lapopilasyon, sirtou bann zenn, kot mon'n ekout en pe zot laspirasyon pour lavenir. E mon'n santi ki i enportan ki mon tradwir tou sa bann lekspresyon laspirasyon dan en vizyon e osi met li dan en stratezi ki kapab anmenn nou pei pli devan. E parey ou konnen, en bon lider, en bon leadership, ou bezwen annan ou toultan en vizyon, en stratezi pour lavenir. Ou pa kapab planifye ozordi pour demen, ou bezwen get bokou pli lwen e answit devlop en stratezi e planifye pour ou kapab anmenn ou pei pli devan. E sa vizyon, zisteman, i tradwir sa bann lekspektasyon, sa bann laspirasyon ki ozordi, avek nou reform ekonomik, i permet nou annan bann mwayen pour kapab ed nou, nou tou ansanm realiz sa vizyon. E se en fason pour mwan, si ou le, anmenn lepep Seselwa ansanm, pour nou kapab ansanm realiz sa vizyon. Se sa ki enportan. Se ler nou pran ownership nou prop desten, ownership nou prop lavenir, pour nou kapab anmenn nou pei pli devan. Prezidan, la ou'n fek nonm laspirasyon. Zisteman, nou ti annan laspirasyon 2013, ki ti plito viz bann zenn, kote zot pou vwar zot par lannen 2013. In annan stratezi 2017, ki plito viz lekonomi, lekonomi Sesel par lannen 2017. E la, vizyon 2020. Ki mannyer tousala i entegre, ki mannyer zot marse? Laspirasyon 2013 e laspirasyon 2017 i touzour relevan. Malgre serten propagann ki pe ganny dir ki laspirasyon 2013 pa'n ganny realize, 2017 pa'n ganny realize, e prezan mon pe al ver vizyon 2020, mon krwar nou bezwen realis e korek dan sa ki nou dir. Laspirasyon 2013, mon kapab konfirmen ozordi ki nou'n atenn lamazorite bann obzektif ki nou ti'n defini dan laspirasyon 2013. Sof pour serten bann proze tanzib, tel ki bann Regional Youth Centres epi Youth Village. Tou lezot in ganny enplimante. Me sa nou tou nou konnen, pour rezon reform ekonomik ki'n koze, ki nou'n bezwen fer akoz bann kriz finansyel ki'n arive, ki nou'n bezwen reform nou lekonomi avan ler nou realiz sa. Stratezi 2017, nou reform ekonomik in permet nou pour nou realiz en kantite keksoz ki nou ti'n dir nou pou fer, menm avan ler. Alor, i annan de keksoz fodre osi nou konpran. Se ki ozordi nou ankor 2011, nou fek konmans 2011. I reste ankor preski 3 an pour nou ariv lafen 2013. E lekel ki dir, a lafen 2013, nou pa pou'n fini realiz tou bann proze ki nou ti'n prevwar dan stratezi 2013 e 2017? Nou ankor 2011, 2017 i ankor 6 an, 9 mwan devan nou pour li fini. E mon krwar nou annan tou bann kapasite, tou bann atou ozordi pour nou realiz non selman sa ki nou ti'n dir nou pou realize dan stratezi 2017, me nou kapab realiz plis ankor. E la, mon krwar en ilistrasyon sa, se ki nou'n fini achieve preske tou bann lobzektif MDG ki nou ti'n prevwar pour nou fer, e nou pe al ver MDG plus, an liny avek bann rekomandasyon Nasyon Ini. E tou sa la, mon krwar, i ilistre en sikse, i ilistre en viktwar ki Sesel in fer, kot nou'n achieve bann lobzektif menm avan ki nou ti'n prevwar. Avek bann nouvo lanvironnman dan lemonn, nouvo lanvironnman finansyel, nouvo devlopman ki pe arive Sesel, sa empowerment ki mon pe donn plis Seselwa pour li kapab pran an men son desten, son devlopman, i enportan ki mon viz bokou pli lwen, ki mon devlop en vizyon ansanm ek lepep Seselwa ki kapab anmenn nou an 2020 e bokou pli devan. Natirelman, pa tou keksoz ki i bezwen reste parey ou'n planifye. Avek levolisyon, avek sanzman, nou devret aranze petet pour annan menm plis ki nou'n prevwar. Me sa, akoz nou pe viv dan en monn dinamik, e ozordi dan Sesel nou pe viv dan en pei dinamik, pli dinamik ki nou menm nou ti ekspekte, e vwala akoz nou bezwen bouz vit e tre vit pour nou planifye pour lavenir. E Prezidan, bokou bann dimoun, sirtou envestiser lokal e bann dimoun ki petet ki pe rod later pour fer en lakaz, zot in tre, tre enterese avek sa ki pe ganny propoze pour bann zil konble parey Ile Aurore, Ile Soleil, Eve, e sa proze la Promenade. Koz en pti pe lo finansman, ki mannyer sa bann dimoun pou ganny akse avek finansman pour zot realiz zot proze oubyen zot lakaz? Bon, premyerman, mon ti a kontan fer resorti ki sa i en proze Seselwa. Mon ti koz lo la dan mon diskour Leta Lanasyon, e la mon repete, i en proze Seselwa. I en proze ki reprezant vizyon e laspirasyon Seselwa. E in ganny design, in ganny met an plas, in ganny konsevwar pour Seselwa, pour devlopman Seselwa, lakaz pour Seselwa, biznes pour Seselwa, bann pti lantrepriz pour Seselwa. Vedir, i annan Seselwa dan tou sa la. E se pour sa rezon ki tou Seselwa i bezwen pran ownership sa bann proze e vwar li ladan, e vwar ki mannyer li osi i kapab aport son kontribisyon pour li realiz sa proze ki pou benefisye li menm. Alor, se pour sa rezon ki gouvernman i pou reste la konman en fasilitater, en planifikater, pour donn sa direksyon, pour gid ver bann lenfrastriktir ki pou bezwen mete lo sa bann zil pour fer sa bann devlopman. Me tou sekter lasosyete i bezwen zwe son par dan sa devlopman. Bann lenstitisyon finansyel, par egzanp, zot bezwen met a dispozisyon lapopilasyon bann kredi neseser. E sa gouvernman in deza konmans pran bann mezir pour met an plas. Atraver bann loan konsesyoner, atraver son de labank, Savings Bank ek Nouvo Bank, pour fer kredi bon marse ziska lavaler 1 milyon roupi pour bann pti antreprener, pti biznes, build up zot biznes, kontinyen grosi e egalman bann pti biznes konmanse. Tou sa la, i form par sa nouvo lantrepriz, sa nouvo devlopman ki nou pe fer. E osi pour bann lakaz ki mon sir kantite dimoun pou enterese, bann pti guest house. E tou sa la, bann lenstitisyon finansyer i bezwen zot osi vini pran par ladan. Bann sosyete konstriksyon, sekter sosyal, vwar konman pou kapab anmenn zot kontribisyon pour ki ler sa devlopman in fini fer, bann dimoun ki vin reste la, i kapab annan bann posibilite pour devlop en lavi armonye, en lavi kot nou tou nou viv ansanm trankilman e dan lape, dan linite. E la, gouvernman in deza pe met an plas bann striktir neseser pour kapab donn bann gidans e fer bann roadmap, si oule, pour kapab diriz sa bann devlopman. E parey Seselwa i dir, mon pa pe dormi ek pei. Konmanse travay, travay in konmanse deza. Nou'n fer sa premye konferans Smart Partnership, kot nou'n envit bann partisipater etranze pour vin avek nou, avek tou kous nou sosyete. Sirtou bann zenn, bann dimoun ki annan sa dinamis pour anmenn nou pei pli devan, bann nouvo akademia, bann leaders, bann antreprener, pour donn zot lide ki kalite roadmap nou bezwen met an plas pour realiz sa proze pli vit posib. E Mardi, nou pou annan nou konferans lo investment, Investment Forum, ankor enn fwa, kot bann antreprener kapab vini e donn zot lide ki mannyer zot krwar sa devlopman, sa bann lenvestisman i devret ganny fer, ki bann kontrent ki zot pe prevwar pour nou kapab fer mannyer pour aranze e pour fer keksoz mars pli byen. Msye Prezidan, la ki ou'n koz lo sa konferans ki pe al fer, roadmap ki pe ganny etabli pour zisteman realiz bann diferan proze dan Expo 2020, dan ankor 9 an, kot ou pe debout, ou kot ou ete, ki kantite ki pou'n realize, lekel bann premye proze ki ou krwar pou demare? Bon, mwan personnelman, mon annan konfyans. Mon annan konfyans ki ler 2020 i arive, natirelman avek lagras Bondye, nou pa konnen ki kapab arive dan lemonn demen. Si tou keksoz i mars byen, nou pa vwar okenn rezon, si nou tou nou travay ansanm, pour nou kapab realiz tou sa ki'n prevwar dan sa proze. Nou lekonomi, par egzanp, i lo en baz solid, en fondasyon solid, ki a permet nou, ki a permet Seselwa kontinyen kree sa larises, ki a permet nou prezan envestir dan nou devlopman. Se Seselwa ki pou envestir dan son devlopman. Lespas ki nou ti bezwen, lespas ekonomik, ki ti fer nou rod bann gran lenvestiser etranze pour ed nou, pour kree sa moter, sa lespas pour kree lekonomi. Mon krwar sa faz pe pase. E ozordi, Seselwa pe ganny empowered pour li menm pran son desten dan son lanmen e devlop son pei. E Msye Prezidan, dan ou diskour, letan ou ti zisteman ouver Expo 2020, ou ti dir ki La Digue pou vin pionye sa progranm pour Sesel vin en pei de referans, si mon sit ou la, dan mouvman enternasyonal pour kree meyer planet pour tou imen, ki enkli devlop tou bann nouvo lapros ekolozik dan lavi imen. Elabor en pti pe, ki bann kalite devlopman la ki nou pe al vwar arive lo La Digue? Bon, sa konsep devlopman ekolozik, i pa zis aplik pour La Digue, i osi aplik pour Silhouette. Par egzanp, lo Silhouette, mon krwar ki nou'n deklar li konman en laboratwar vivan. Sel laboratwar vivan, si ou le, ki nou annan Sesel isi. I reprezant dan en fason tanzib, dan en fason kler, ki mannyer nou kapab itiliz devlopman pour kapab protez e zer lanvironnman dan en fason byen. Avek en pti lotel lo Silhouette, i permet nou, avek sa bann antreprener, kree en partenarya pour nou kontinyen devlop sa lekosistenm inik Silhouette e protez li pour lavenir, pour zenerasyon fitir e pour limanite an antye. Sa, mon krwar, li menm, i en laviktwar ki Sesel in anmennen, ki lemonn i admire. An se ki konsern La Digue, mon krwar ki La Digue i sel zil dan Sesel kot i annan en maryaz ant tradisyon avek modernite. E sa, mon krwar, i enportan pour La Digue ki nou gard sa karakter inik, ki nou kontinyen mentenir sa, me anmenmtan vwar ki mannyer nou kapab ed sosyete La Digue pour devlope, pour amelyor zot kalite lavi, dan en fason ki nou servi lenerzi renouvlab. Par egzanp, nou kapab annan bann street lights ki mars avek soley, nou kapab annan bann solar farm, nou kapab annan bann pano soler lo lakaz, e ki a fer nou kapab zener elektrisite san bezwen servi karbiran. e zenerater. E par egzanp, ou kapab osi transform bann dese ki annan lo La Digue an elektrisite. Mon krwar tousala i a fer La Digue vin en zil ekolozik. E anmenmtan, ou ava annan osi, nou kapab entrodwir bann transpor ki mars avek elektrisite. E sa i a fer ki La Digue i a vin premye, si ou le, zil Sesel kot ou annan lenerzi renouvlab ki ou servi e ou entrodwir li dan lavi toulezour a bann Digwa. Me mon krwar selman nou bezwen al pli lwen ki sa. Nou bezwen fer sir ki nou pa fye zis lo gouvernman pour fer keksoz. Nou pa kapab pran tou keksoz met lo ledo gouvernman. Annan ler sak fwa keksoz i al mal, nou dir sa gouvernman. Kan nou tou, nou annan en par pour nou zwe pour fer sir ki keksoz i al byen, keksoz pa al mal. Mon pa pe dir sa pour La Digue inikman. Mon pe dir sa pour nasyon an antye. Pour Sesel an antye, kot nou tou nou bezwen zwe nou par e pran nou responsabilite, pa met tou responsabilite ou tou fardo lo gouvernman. Apre tou, gouvernman i lepep Seselwa. Nou tou ansanm, nou devret nou tou vwar ki mannyer nou kapab fer nou gouvernman mars pli byen. E se pour sa rezon ki mon'n adopte sa lapros konsiltativ, kot mon pe demann Seselwa, nou tou, annou partisipe pour fer sir ki nou annan en partisipasyon dan gouvernman ki atenn zot lobzektif, zot aspirasyon. E la, pour retourn lo La Digue ankor, mon krwar i enportan ki bann Digwa zot konsyan nesesite pour protez zot lanvironnman. Akoz, par egzanp, tou Digwa pa pran en rezolisyon pour plant zot tou de trwa pye fri dan zot lakour, pour plant de trwa pye dibwa, pour kontinyen anbeli zot zil e gard sa laspe lafore? Akoz nou pa plant plis arbis, nou pa plant plis bann plant andemik? Tousala, pa zis gouvernman ki devret fer. Se nou tou, tou bann Digwa i devret pran lafyerte dan sa ki zot pe fer pour gard labote zot zil. Akoz mon krwar i enportan ki La Digue i kontinyen gard son tradisyon e anmenmtan son labote. Annefe, la mon pe met an plas en striktir La Digue, en fason ki serten reveni ki gannyen atraver bann aktivite ekonomik La Digue, i kapab met de kote e servi pour devlopman e mentenans serten enfrastriktir lo La Digue. E sa a ganny deside par bann Digwa zot menm atraver en komite ki a ganny met an plas pour vwar ki bann keksoz ki zot santi sa fon i kapab finanse pour zot menm. E sa, mon krwar, i kree en sans empowerment, en sans ownership, kot Digwa zot menm zot pran sa responsabilite, zot kree sa larises, zot ganny sa reveni, e sa reveni ki normalman, si ou le, i vin dan gouvernman santral, i reste dan en fon ki zot menm zot kapab deside ki pou fer, ki mannyer kapab fer pour ede e devlop zot pei e fer li vin pli byen, pli agreab, ki anmenmtan i ava anmenn plis touris e plis reveni pour zot menm. Msye Prezidan, letan ou'n dir nou pa zis esper gouvernman pour fer bann proze, la nou ti pe koz lo La Digue. Eski sa i vedir ki bann dimoun, bann envestiser, i kapab Digwa oubyen lezot dimoun Mahé, ki annan bann propozisyon, par egzanp, ou'n nonm loto elektrik, ou'n nonm bann sistenm fotovoltaik ki pou mete, zot kapab konmanse anmenn zot propozisyon devan pour fer sa devlopman? Bon, mon krwar sa i toutafe lozik, parski mon'n fer kler ki avek reform ekonomik Sesel, avek transformasyon ki pe arive dan Sesel, sa nouvo Sesel ki nou pe kree, gouvernman i reste en fasilitater. Gouvernman i planifye, i annan son vizyon, i met an plas son plan, son stratezi. Me moter devlopman nou pei, se sekter prive. Moter kreasyon larises, se sekter prive. E ler mon koz sekter prive, mon pa pe koz zis bann gran envestiser, mon pe koz tou Seselwa ki pe partisip dan kreasyon larises, tou Seselwa ki pe partisip dan en biznes, tou Seselwa ki pe fer en travay, li osi i en envestiser dan son pei. Alors, tou dimoun, nenport tou prive ki annan okenn proze pour zener, si ou le, annou pran en legzanp, lelektrisite, e lezot keksoz osi ki form parti sa devlopman, i kapab anmenn zot proze kot gouvernman, kot i a ganny etidye, apre bann mekanism i ganny met an plas pour li kapab realiz son proze. Me mon'n realize osi anmenmtan ki fodre nou aranz lezot keksoz pour fer sa ariv bokou pli vit. Nou bezwen aranz service delivery. Nou bezwen fer sir ki bann lazans gouvernman i bokou pli proaktiv, i bokou pli efikas pour keksoz kapab delivre bokou pli vit. Ozordi Sesel pe vin en pei dinamik. E pandan sa prosen 10 an, mon war sa dinamism pe double, pe triple. Akoz dan 10 an, sa Sesel ki nou konnen ozordi, i pou'n depas nou lekspektasyon ki nou kapab fer. E Msye Prezidan, parey nou ti konmanse dan dernyen progranm, nou'n rod pwennvi enn de dimoun ki'n vizit Expo, ki mannyer zot war realizasyon sa vizyon. Donk, mon envit ou pour swiv e ekoute, e apre ou a fer en komanter lo sa ki bann dimoun pe dir. Non, mon pa ekspekte dan 9 an sa bann devlopman pou arive, non. Parski mannyer lekonomi i ete la, non, mon pa krwar si dan 9 an pou annan bann devlopman. I ava annan enn de, pa tou, pa tou ki nou pe war la, non. Mon lenpresyon, mon krwar i en bon vizyon ki gouvernman i annan. Vreman, bann keksoz ki'n enteres mwan, i bann nouvo devlopman, nouvo vizyon ki zot annan. Par egzanp, proze airport pour lagrandisman, dezyenm runway, apre bann proze eksplorasyon petrol, e an zeneral, bann lezot stall ki annan anndan la. Zot tou, zot annan en vizyon pli avanse avek en bon pe keksoz ki menm base lo nouvo teknolozi. Kalite keksoz ki'n enteres ou plis dan Expo? Kot Air Seychelles. Akoz zoli, mon anvi vin en pilot epi aprann plis lo la. Well, for me, I think it's excellent, creative, and amazing by the way how they have thought about the future of Seychelles. And the most fascinating thing is about the airport, the way they have built it and more stuff they are putting in. Pour en premye fwa, i ok, i en bon zefor, you know, e mon felisit bann dimoun ki'n annan sa linisyativ pour fer sa. Me mon ti a kontan vwar en pti pe plis, parey involvement private sector, involvement sekter artizanal, and basically just give an overview of what Seychelles and the Seychellois people are capable of. Sa ki nou pe vwar la an se moman, se plizoumwen stratezi gouvernman. E mon ti a kontan vwar stratezi lepep Seselwa an zeneral, dan diferan seksyon, diferan domenn. Bon, Msye Prezidan, pwennvi en kous sosyete Seselwa, depi zenn ziska pli aze, ki ou komanter? Bon, bann komanter tre enteresan, Marceline. E premyerman, sa madanm i en pe septik. I pa krwar nou pou kapab realiz sa dan 9 an. Me la mon ti a kontan profite pour mwan petet koz lo en lot aspe Sesel, si ou le, ki pe arive dan Sesel. I annan en keksoz ki pe met retar dan nou pei. E sa se bann fleo drog. Parski sa fleo drog pe afekte nou bann zenn, pe afekte sa zenerasyon, e si nou pa pran bann mezir neseser, i pou afekte bann zenerasyon fitir. E osi lontan ki nou permet bann trafiker drog, bann gro trafiker drog, anmenn drog Sesel, distribye drog, e afekte nou lazenes, e anpwazonn nou lazenes, natirelman, sa madanm i annan rezon, nou pa pou kapab achieve sa. Me se pour sa rezon ki mwan, mon pe met tou mon resours posib pour mwan atrap tou sa bann Escobar, pour mwan atrap tou sa bann trafiker drog, en, pour met zot Montagne Posée, pour zot aret anpwazonn nou bann zenn, pour ki nou bann zenn i kapab zot osi devlope, pour ganny ledikasyon, e annan sa lafors, sa kouraz e sa motivasyon pour travay, pour kree sa nouvo Sesel e realiz sa vizyon. Mon sir, ler mon'n reisi met sa bann trafiker drog dan prizon, nou bann zenn pa pou ganny afekte e nou tou ansanm, konman en nasyon, nou a kapab realiz tou sa vizyon, sa bann proze dan 10 an. Lot refleksyon bann zenn i fer, mon krwar i enteresan. I montre ki vreman nou zenn i krwar dan lavenir. I krwar dan nouvo Sesel, i krwar dan demen. E apre tou, sa vizyon, sa stratezi, se pour zot, se pour demen. Se zot ki bezwen anmenn li, partisip ladan pandan sa peryod. E mon krwar komanter sa msye a lafen, in eksprim son swe ki i ti a kontan vwar. Me anmenmtan, mon krwar sa msye pa'n aprofondi li ase dan sa ki sa expo i reprezante. Sa expo pa pour gouvernman. Sa expo i pa stratezi gouvernman. Sa expo i pour Seselwa. E zisteman, mon krwar i devret petet aprofondir en pti pe plis e vwar ki napa nanryen pour gouvernman dan sa proze. Napa nanryen pour etranze dan sa proze. Sa proze i pour Seselwa. E la kot mon pe anmenn tou Seselwa ansanm pour planifye ansanm sa roadmap, sa way forward, ki mannyer nou pou realiz li, e pour ki tou Seselwa i partisip dan sa proze. I en proze Seselwa pour Seselwa. E pour mwan, letan nou'n fini fer li, i pou en lot gran laviktwar pour Sesel. Bon, mersi bokou, Msye Prezidan, pour sa en moman, en moman spesyal isi dan ICCS. Se la osi ki progranm i terminen. Mersi bokou pour swiv. Pa bliye, Expo 2020 i pou reste ouver ziska 7 er diswar, le 6 Avril. So, si ou pa ankor vini, profite pour vini dan sa bann zour. Mersi pour swiv progranm. Bonswar.